Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja Israel edde Iranor dormiyanit mari larái óiye de 5 dinor mari, endilla goto raitta ze niki Iranor torfóttun Israelot hámla goijje, héçe 13 zon foijjonto Israelottun moijje hoódde yiánore hóbor faa giyé, aró endilla 20-32 zon foijjonto zohóm óiye, aró endilla beca beci añzi giyé buli hoiyóre endilla Israelor torfóttun elan goijje. Baade ze niki Israelor torfóttun goto raitta zaiyóre hámla goijje de héçe endilla kessú zin Iranor telebíconor ofis asé, endilla zin TVr hóboror bilding asé, guñçar mari foijje, dhairek laif endilla hóbor ódde héçe, ziba niki enkar asé, ibá edde mori giyé hoódde yiánore yó zana giyé, ar endilla 1200-or uore foijjonto Iranot zohóm óiye, baade 90 zon foijjonto moijje hoódde yiánore yó hóbor faa giyé. Ehón ziba niki Amerikar President Donald Trump asé de itar torfóttun Amerikar mari uggúa National Security Councilor uggúa boitók boibolla buliyóre endilla ze niki situation room asé, inor mari boibolla order diye buli hoiyóre ziba niki Canada mari soledde G7-or boitókottun wapes óibar agottun hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ar itar torfóttun hoódde ze niki endilla Arob dec ókkolor bútore fóz zat ókkol óibo de héçe, ze niki Amerikar fóz ókkol asé, inore aró barái diya forer, ar fóz zator mari añára yó óile óit fari, endilla yó itar torfóttun hoór. Amerikar ziba Defense Secretary Pete Hegseth asé de itar torfóttun hoódde añárar ze niki endilla Amerikar fanir jaház ókkol asé, destroyer ókkol asé de in, zin Middle East asé, ikká uzu zaiyóre endilla zaga ókkolor, ar endilla zin Amerikar base ókkol asé, inore hefazot goríbolla toiyari ókkol gorér. Ar ziyán niki endilla Vietnamor uzu accíl de ziyán USS Nimitz ziba niki asé, endilla air fighter carrier zin niki asé, endilla jaház ókkol, inore yar age Cinar loiyóre mukabela goríbolla buli hoiyóre endilla Asiya mari aijjíl, Asiyar doriyat. Ehón hínore edde Middle East or mari liyaiyér hoódde yiánore yó zana giyé. Ar ze niki Amerikar President asé Donald Trump e itar Twitter or mari lekédde, Iranor Tehranor mari zedún niki pablik ókkol asó, tuáñra beggín Tehranottún niyoli zogói, tuáñra gór sariyóre, oinno mikká zaiyóre, sára lo dec sariyóre zogói. Héçiyar hálot beca beci betel óibo, ar tuáñrar janor hótara no óite tuáñra niyoli zogói, en hoiyóre endilla Presidentor torfóttun hoiyé. Ar ze niki Iranor report mutabek Tehranor mar 15 miliyon foijjonto pablik asé de itara zaibo hoçé endilla hoiyóre yó, in tara báfa sinta yó gorér. Ar ze niki Pakistanor bordaror mari Irani ókkol asé, itara Pakistanor age faraibolla buliyóre Pakistanor ziyán niki gate asé, yiánore kúli diyé de, yiánore yó dahá giyé. Ehón ze niki Iran edde Israelor dormiyanit mari larái ókkol ór, inore tíya goráibolla Musolman dec 21-cán foijjonto asé de, héndilla uggúa timore usong goré de Ijiptor torfóttun larái ibáre condemn goijjé, ar Israelor torfóttun Iranore hámla goijjé de híyan duniyar kanunore báinge, ar endilla mabala inore hál gora zouk, ar Arob dec ókkolor mari honó nuclear program endilla no tákouk, en hoiyóre tarar torfóttun joint statement ekkán niyalaiyé. Tarar torfóttun ekkán statement niyalaiyé de héçe Israelor ze niki nuclear program asé, inore yó sáf gorí hótom gora foribó, joldittú joldi Iran edde Israelor dormiyanit mari laráire hótom gorí tibilor mari diplomacy loiyóre mabala hál gora foribó. Ar ze niki Arob dec ókkol asé, itara hás goríyore nuclear bom sára dec ókkol banaibólla añárar torfóttun hár ekkán decore dorhás gorír. Ar zibá niki non Proliferation of Nuclear Weapon, NPT, zibá niki asé, ibáre duniyar muúntu sain goijjé de, ibáre hár ekkán decottún manon nan zoruri buli hoiyóre dec inor torfóttun hoiyé. Ar dec in óilde Algeria, Bahrain, Brunei, Chad, Comoros, Djibouti, Egypt, Gambia, Iraq, Jordan, Kuwait, Libya, Mauritania, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arab, Sudan, Somalia, Turkiya, baade Dubai. Itará beggúne mili zuliyóre joint statement yiánore niyalaiyé de yiánor iyó dahá giyé. Ar Iran edde Israilor lorai mari Amerika no bazibolla buliyóre, endilla Amerikar Congress ot mari din, Parliament ot mari, No War Against Iran Act buli hoiyóre ekkán resolution pass goríbolla assu piyo goijjé, zibá niki Sandra Barney buli hoi asé, itarar torfóttun edde ar kessú Democrat Party asé de, itarar miliyóre endilla ekkán resolution pass goríbolla assu piyo goijjé. Ar hín ot mari assu híba mutabek Iran edde Israilor lorai mari Congress or faisala sára Donald Trump e honókkán lorai mari bazibar ejazot nái buli hoiyóre yián ot mari leikké. Ar zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, itar torfóttun folaigiri baade bekanuni hamla, international law ziín niki asé, iínore goijjé baade ziín niki Arob dec ókkolor mari fozzat ekkán barái dibar endilla ekkán muckilati hálot samna gorá foredde híanolla buliyóre ziín niki Amerikar Congress asé, itarar torfóttun sóiyi faisala Amerikar ziín niki hókumot asé, itará Netanyahur lorai mari no bazibolla buliyóre Sandra edde ar ziín niki assu híanore co-sponsor goijjé de itarar torfóttun hoiyé. Ar añárar torfóttun hás goríyóre ziín niki lorair power asé, iínore hótom gorí cántir rasta mutabek zaibolla buliyóre faisala Congress ottún gorá foribó. Ar ziín niki president or torfóttun endilla ekkán faisala gorónor honókkán power nái de híanore Congress ottún kobul gorá foribó. Ar act ibá mutabek, resolution ibá mutabek hás goríyóre becá-becí Democrat ziín niki member ókkol, senator ókkol asé, itará yó endilla bill yiánore sponsor goijjé hoódde yiánor yó zanai. Ar ziín niki American ókkol asé, itará yó Iranor loiyóre lorai goittí báfer, kiyólla hoilé ziín niki Israil asé, itará Folostinor mari fozzat gorí goríyóre endilla becá-becí Amerikar thiañ ókkol, mal ókkol borbad de félaiyé, ar Iran loi bazit óite gile becá-becí fana ói zaibou goi, eén hoiyóre hoór. Ar ziín niki endilla Iranor nuclear facility ókkol asé, iínore borbad diya foredde óite gile Israile maredde bom híin loiyóre no háçibo. Ziín niki Amerikar bom ókkol asé, bunker buster bom ziín niki asé, iínore ziín Amerikar B-2 jaáz asé de filing, iín loiyóre mari, yáni meçir bútore edde sáf goríyóre hótom gorá foribó. Ziín niki asé bunker buster bom ziín asé, iín bicí mure foijjonto goliyóre fúre de endilla udum bom, iínore Amerikar ziín nuclear bom mare de B-2 ziín niki jet filing asé, iín loiyóre hámla gorá foribó buli hoiyóre endilla Amerikar torfóttun hoódde yiánor yó dahá za. Ehá ziín Israilor torfóttun aijja rait bór héndilla hámla ókkol goijjé, gorónor baade ziín niki telebíconor mare hámla goijjé de yíanolla buliyóre Iranor torfóttun ekkada héndilla yadgar din hísabe Israilolla banaibó buli hoiyóre héndilla elan goijjé. Ar yadgar din híba mare becá-becí mesail ókkol Israilor uore hámla goríyum eén hoiyóre tará leikké. Ar ziín niki héndilla bom ókkol asé, Híinore tará maribó. Há ziín niki Arob decór media ókkol asé híinore dhíkka félaiyóre, ziín Amerikar baade Yuropor media ókkol asé, itará ódde Iranor ziín facility ókkol asé, iínore hótom gorí félaiyé, Irantún bom furai giyé goi, ar maribólla nái, yíanolla hom maredde, eén hoiyóre endilla tará pablikore uksai dedde dahá zar. Kiyólla yar ageyó endilla Yukrein odda Raciyar dormiyani mare larái óiye de héçe, ziín Western media ókkol asé, itarar torfóttun ódde híba hoil de Putinor hókumotottún Raciyattún bom ókkol furai giyé goi, híanolla ar mari nofaribó, ar Yukrein loi nofaribó, endilla ói propaganda goijjé. Yíaiyó ódode endilla ziín niki Iran asé, Iranor hélaf endilla propaganda ókkol gorér, kintu híanor mare honóttor mare kamiyab noóibo. Endilla ziín niki Mossad asé, Israilor spy agency Mossad hoóde ítarar torfóttun hás goríyóre beca beci drone ókkol anédde, héndilla FPV drone asé de, héndilla truck ókkol loiyóre fañs zon foijjonto bidecíttare Iranor fulicor torfóttun dóijje buli hoiyóre yó hoiyé. Baade ziín niki Mossad asé, ítara dá ar ziín niki Yuhudi agency ókkol asé iín, ziín Iranor security malumat ókkol asé, iínore tuwai tuwaiyóre diba niki 13 tarikká hamla goijjé, iín héttu táiyore goijjé, héen hoiyóre yó hoódde yíanore yó zanai. Ar ziín niki Mossador network asé, iín mutabek saá dóite gile, ziyán niki Teheranor doin dhaki, Iranor rajdán Teheranor doin dhaki, ziín niki Iranor hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar torfóttun hoódde endilla ziín niki drone bomb factory asé, iínore Israilor Mossador loiyóre link asé de héndilla gua factory, ziínor mare hás goríyóre 200 kilogram foijjonto fúçe de powder ókkol, baade 2300 foijjonto drone, baade drone launcher ókkol, missile launcher ókkol, baade suicide drone ókkol, baade nizore nize hótom gorí féle de héndilla drone ókkol loiyóre fúañti 28 zon foijjonto Israilor agent ókkol ziín niki asé, iínore Irane dóijje. Ehá ziín Iran asé, itará fúañti fúañti ódode Iranor navy zimmadar, baade air force or zimmadar, baade hókumotor zimmadar, military zimmadar ó endilla beca beci dóijje, ziíne hás gorí Israilolla buliyóre ham gorér, ar hítara bútottu táiyore intelligence hóbor ókkol Mossadore de, ar Mossade hás goríyore Israilor hókumot loi borat goré, ar hítara bicí deri foijjonto óiye házar házar manúic ókkol Iranor mare félai félaiye. Kiyólla hoilé Iranor mare yar age héndilla bák bák mekkama óigil goi de, héndilla halotor mare ziín niki hókumotor ulda asé, itaráre Israile estemal goijjé, estemal gorí beca beci foicá ókkol hósta goríyore héndilla Iranor agagura ziín Israilor information ókkol hás goríyore félaiyore tará target ókkol fáimek goríyore héndilla goríyore raikké. Ar zibá niki yiántu operation goríbar age, zibá niki Operation Rising Lion buli hoiyore asé, ibáre Mossador torfóttun usong goríyore operation híbare goijjé, ar híbare ziín niki drone attack asé híin tará bútottu táiyore goijjé. Ziín Israilor agency ókkol asé, ítara Iranor bútore tákiyore ziín military base ókkol baade air defense system ziín asé híinore crack goijjé, híinore aguttún fúçai de félaiye, baade héndilla zettót mare fúçai de félaiye, Iranor zedún niki air defense system asé híinore héndilla mari mariyore zettót mare norom goijjé, norom gorí baade lotiyore héndilla Israilor feeling ziín asé híin urut gorí aiyore héndilla 100 foijjonto targetor mare hamla gorí faijjé, hás goríyore Natanz zaga ziyán asé, yíanor mare nuclear facility asé de hísabe yíanor mare beca beci nuksani ókkol óiye buli hoiyore óiye. Ar iínore base banaibolla buliyore Israilor torfóttun héndilla 20-50 bosór foijjonto mehénnot goríyore aiyér. Ar iínore hás gorí ziín niki Israili ókkol asé, itará Mossad hoóde ibá loiyore tará, yáni zar théng tar gordanat tulí dede hoóde zibá niki asé, ibáre estemal goré, zendilla ziín niki tabbe ókkol asé, tabbe hítararé estemal goríyoré nizor góror unduroré, góror beça háribolla buliyóre banadi zibá niki torika asé, ibáre bicí estemal goré Amerika adda Israile. Ar din Yurop dec ókkol asé ítara. Héndilla añárar Bormá mariyó Rohingya koumoré hótom goríbolla buliyóre Mogodda militariye ózodi Rohingya koumoré estemal goijjé, ziíne hátkana lalsi di diyóre tabbe banaiyé, itaráre endilla hótom goijjé, endilla hálotor mazé revolution zettór mazé aiyér, din Rohingyar átiyar dóijje de báiyain asé, itará agottún tabbe saf goijjé de hísafe, beca diya tabber egana guccí ziín asé, itará endilla ARSAr ulda ói giyé goi, yaiyo endilla Iranor mazé ziín niki ham ókkol goijjé, iínor mazé beca beci endilla mabolat ókkol goijjé, endilla Musade 2018 endilla Tehranor mazé ekkada warehouse or mazé ziín Israilor agent ókkolor febar, yani 10,000 foijjonto hás goríyoré tará dola goijjé, ziín niki hókumotor zimmadar ókkole alok goríyoré dóri felaiyé. Ar endilla zettór mazé tará beggín toiyari gorónor baade, fúañti fúañti click gorónor fúañti fúañti din Israili feeling ókkol asé, iín goli faijjé. Hái híinoré uzu goittí goittí thaim óite óite Israilor torfóttun ar baraiyóre hámla goijjé, endilla mazé Iran ekka norom mikká óiye de. Kintu nizor góror undure góror beça háitte de hísafe endilla óiye de, yiánolla buliyóre ehón Iranor torfóttun ziín hámla goríbo iín aró bicí hóraf óibo buli hoiyóre hoódde dahá zar. Ar fúañti fúañti ziín niki Iranor hacker ókkol, Iranoré support gorí de, baade Folostinoré support gorí de, ziín niki hacker ókkol asé, itarár torfóttun hás goríyoré endilla Israilor beca beci website ókkol ar technical cisbis ókkol ar endilla beca beci target ókkoloré ziín niki hacker ókkol asé, itarár torfóttun endilla hámla ókkol gorér, cyber attack hoó de ibá, ar 13 tarík Jun lótiyoré hás gorí 700% foijjonto, ziín niki 700% foijjonto Israilor mazé asé de cyber security firm, ziyán niki Redwire asé, itarár torfóttun endilla elan goijjé de dahá zar. Ar hacker híine Israilor military website, military computer ókkol, military ziín niki information ókkol asé, iínoré tarár torfóttun hás goríyoré endilla sur gorér, ar tarár malumat ókkol lor, ar taráre intelligence ókkol de dhoilla bodhoilla torika loiyóre, ziín tarár Iron Dome ókkol asé, missile intercept gorí de, iínoré edda security force ókkole giya gorí no fare fán, hacker team asé, itará alabula gorí feler, ar public ókkoloré dhor golai der, baade fúañti fúañti military ziín niki notification center asé, iínot yó ulda fulda goríyoré taráre kol banai feler, yani ziín niki endilla team ókkol asé, endilla 150 foijjonto group hacker team hás goríyoré Israiloré yiántun target gorér buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar endilla target goijjé de héçe Israilor 100 foijjonto Israilor military infrastructure ókkoloré hack goijjé, hack goríyoré endilla 5 terabyte foijjonto intelligence ókkol, data ókkol, ziín niki hacker team asé, itará sur goijjé. Ar héçe ziín Irakor hacker team asé, ar Iranor hacker team asé, itará miliyóre jointly endilla cyber attack ókkol Israilor hélaf baade endilla Amerikar baade Fransor baade Bortaniyar, Jarmanor, iínor goijjé buli hoiyóre endilla ziín niki hóbor ókkol asé, CNN iínor mazé lekí de yiánoré yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.